Coucou tout le monde, kouma zot trouve zordi, mo ena enn ti invite avek mwa e mo les li prezant limem. Je m'appelle Abigail, j'ai 7 ans. Alor Abigail, dir mwa, ki to gato prefere? Muffin. Muffin. E mo sir zot osi parey, zot ena enn gato prefere, enn gato ki zot kontan manze. Me eski zot kone ki bann ingredian nou servi pou fer sa bann gato la? Par exanp, Abigail, li kontan manz muffin. Eski to kone ki bann ingredian nou servi pou fer muffin, Abi? Wi. Ki nou mete dan muffin? Met lafarinn. Met lafarinn. Si nou fer enn muffin o sokola, met kakao, swa san sokola. Wi. Apre nou met dizef. Dizef. Apre nou met baking powder. Poud kagonfle. Exakteman. Me tou sa bann ingredian la bon pou nou fer enn bon gato, pa vre, Abi? Wi. Wi. Me si nou desid pou manz sa bann ingredian la separe, zot krwar li bon? Nou goute. To pou goute, Abigail? Nou koumans par lafarinn. Nou goute si pa lafarinn bon. Lafarinn bon? Pa bon? Pa bon. Abigail dir mwa pa bon. Nou esey kakao. Mo kone boukou zanfan kontan manz sokola. Me nou get enn kou si li bon. Bon, Abi? Mo gagn gou kafe. Abigail dir li pa bon. Li gagn gou kafe, li pa kontan. Me osi, dan enn muffin, dan enn gato, nou met disik. Mo sir zot tou inn deza gout disik. E zot kone ki gou li gagne. E sa gou disik la, telman li bon, telman li sikre, li pou tir sa gou kakao la, sa gou lafarinn la, dan labous Abi. Zot kone, nou lavi defwa li resanble kouma enn gato. Kan nou separ li, defwa nou pou trouve nou pas bann moman mwin bon dan nou lavi. Defwa nou finn pas bann bon moman. E bann moman mwin bon ki to finn pase, Abi, se kwa? Kan mo tom malad. Kan Abigail ti tom malad, se enn moman mwin bon de so lavi. Petet twa osi, to'nn deza tom malad e to'nn trouve se enn moman ki mwin bon dan to lavi. Ena bann lezot kiksoz, petet, ki to finn pase, ki pa bon, ki mwin bon dan to lavi. Me ena osi bann kiksoz de bon ki to finn pase dan to lavi. E twa, Abi, ki bann kiksoz de bon finn ariv twa? Kan mo'nn al laplaz. Kan li'nn al laplaz, se enn moman bon ki li finn pase, se enn bon moman ki li finn pase, ofet, kan li finn al laplaz, be to osi parey, to finn pas bann bon moman dan to lavi. Par exanp, kan to laniverser, kan to al lamer an fami, kan to'nn al manz enn bon manze ansam avek to bann kamarad, to bann fami. Alor, ena osi bann mwin bon, ena osi bann bon moman dan to lavi. Parey kouma sa gato la, ena bann ingredian ki mwin bon, ena bann ingredian ki bon. Me kan nou melanze, ki arive, nou gagn enn zoli gato, enn bon gato pou nou kapav manze. Me dan to lavi osi, li parey. Ena bann moman ki bon, ki mwin bon, ena bann moman ki bon dan to lavi. Me Die kapav fer kiksoz ek sa bann moman ki mwin bon la. Par exanp, Die kapav servi sa moman ki mwin bon dan to lavi la, ek sa bann bon moman la, e li fer enn kiksoz merveye dan to lavi. Alor, si to finn deza resevwar Lesegner Zezi, kan to pe pas par bann moman difisil, kone ki Die li avek twa, kone ki Die li pa pou les twa e ki li ena enn plan pou twa. Petet to santi twa tousel, difisil, me kone dan so parol, li finn dir dan Romin 8, 28, li dir koumsa, "Car toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu." Alor, kan to pe pas bann moman difisil, mazine ki Die ena bann bon kiksoz pou twa devan. Alor, pa dekouraze kan to pe pas par bann moman difisil. Pa abandone kan to pe pas bann moman difisil. Parski Die kapav servi sa bann moman difisil la, sa bann moman mwin bon de to lavi la, pou fer kiksoz de merveye. Alor, mo ti pou ankouraz twa, pa dekouraze, me krwar an Die, krwar ki Die kapav sanz bann sitiasion. Kone ki Die kapav servi sa bann sitiasion la pou fer bann gran kiksoz dan to lavi. E si zame to pa finn resevwar Lesegner Zezi, kone to kapav fer li par enn sinp lapriyer. To admet ki to'nn pese, to krwar ki li finn mor pou twa lor lakrwa e ki li finn resisite. E to swazir pou li vinn dan to leker. E Zezi pou vinn dan to leker. Alor, bann zanfan, kan zot pou pas dan bann moman difisil mintnan, met zot konfians dan Die. Kone ki Die kapav fer de grann soz avek sa kiksoz mwin bon de zot lavi la, avek sa kiksoz ki bon de zot lavi la. Parey kouma sa gato la. Alor, mo pou dir zot orevwar. à la semaine prochaine. Me avan nou termine, Abigail pou priye. Ale, Abi. Mersi Zezi pou sa bon moman la. Beni tou zanfan, beni tou paran, au nom de Jésus. Amen. Au revoir les enfants. À la semaine prochaine.